Tipra Motha ki tabuk phainai ADC chongmari o contest khainai jana khai? Tipra Motha tabuk phonto chini Supremo, orthat chini Maharaj. Maharaj jotokhon porjonto declare riya sak, chwng saimaya. Maharaj declare rio, sudu Maharaj ni obono kok, oiko, chwng oiko naio, oiko hwnkhe Maharaj oiko khai tongo. Hwnkhe thansa khe je ADC o chongmari o contest khainai hwnma jaga o tabuk regional party tei bo bo party rok bai kok salaina wngkha ba bwskango salaina thangwi tongo, abo kuno kok rok da phaikha? Tabuk jora tei to emne kuno regional party rok chwngno, raja ni aro phaiya, kok salaiya kho. Emon chwng bai tongo sudu ekmatro Ranjit Babu ni group tongo ebong Patal Kanya ni group chwng bai tabuk bo jekunu jaga cooperation khai tongo. Ar ADC chongmari o jodi national party rok norok bai jodi alliance wngna thang khe norok alliance wngnai da? Obo le ang niji kok rimaya. Abo chini Supremo party ni leader bo jedino pal khai salaiwi, chwngno bo jukti na lainai, pal khai salai chwng thangnani hinkhe thangnai. Abo chini Supremo saimano. Meeting khaimani yagulo disa khaimani.